Unit 6. Let's learn new words. Repeat after me. Яблоко, apple. Банан, banana. Груша, pear. Мясо, meat. Морковь, carrot. Мороженое, ice cream. Шоколад, chocolate. Торт, cake. Помидор, tomato. Хлеб, bread. Яйцо, egg. Картошка фри, chips. Рис, rice. Молоко, milk. Курица, chicken. Апельсиновый сок, orange juice. Вода, water. Translate faster than me. Вода. Water. Апельсиновый сок. Orange juice. Курица. Chicken. Молоко. Milk. Рис. Rice. Картошка фри. Chips. Яйцо. Egg. Хлеб. Bread. Помидор. Tomato. Торт. Cake. Шоколад. Chocolate. Мороженое. Ice cream. Морковь. Carrot. Мясо. Meat. Груша. Pear. Банан. Banana. Яблоко. Apple. Well done.